Alright, iwe orikutureeba ahari Nkore Media nyongyera kukwakiira ogundi omurundi. Nakushemererwa webare kutukunda kandi ogume osubscribinge wareeba vidiyo egi subscribinga, osharinge vidiyo zaitu kandi ogume notukuratira ogume notukuratira ebi tukuba twine ni bingi. Of course ndi Beyazini ZJ Celeb wa Mbarara ninduga aha omu rurembo rwa Mbarara niho tukuba turi kugira ngu tukuhitsyeho eby'okwetaaga kumanya tukucencurire enshonga ezikuba nizitambura kandi egi eshaaha wambugana wareeba nareeta MVP. Ninga shi Dan nikyo nikimanyisa ngu twija kuganiira aha music coz he has all moral authority kugamba aha music industry ya western Uganda na Uganda yoona I think okutwariza hamwe nikwo kiri? Of course nka burijo nyine n'abakunyikiririzamu. So Dan MVP yakiira abakutureeba obaramutsyeho tutandikireho. Ah, ninsiima Nkore Media kandi ekindi ninsiima na n'abandi abeyongyeireyo kureba ngu batutumura ekintu kya western Uganda obu tubaire city. Of course there are hariho ebintu bingi ebikutuma omwanya gwaba city so ninsiima naimwe kureba ngu mwiziremu hamwe na n'abandi boona ba vloggers abaizire kureba ngu ekintu kyona kya music ya western Uganda nari entertainment yoona ya western Uganda twagiteeka aha level kandi mwebare kukora omurimo gw'amaani. Of course naitwe kikaba kyaturemereire turi aho twatandika twayenda kuhwamu amaani kwonka ahabw'okugira tukaba twine omutima tukutandika tukagira mpaka mpaka ba Mukiga TV DJ Nelson batwegaitaho. Kansara Amon nawe yaija ni muto munonga kwonka Eh, ekintu kansara- yatamu ka- amaani. no, ka- kansara ka yagwa aha kizindaaro ekizindaaro kya kati- kya ninya- oba kirekiire oha ka yakigwaho kwonka ningira yareeba vibe omu bintu nk'ebi kandi nitumusiima nawe kwija omu kintu nk'eki so akore n'amaani. Ah, itwe nitubasiimira kimwe ahakuba bongyeire kwereka ah, kandi twayigurira abantu amaisho ninga shi na munonga abari omu industry yaitu ya entertainment kumanya what media means. Kandi hati ku bagumire nibakureeba MVP ni blogger napositinga ebintu bo babitwara nk'ebya story kwonka hati egi eshaaha nibakahurira akazito nibareeba omugasho gwabyo. Of course nibanyikiririzamu. Eh, tinkwenda tukyererwe nk'obu abantu bakukwikirizamu twine enshonga nk'ina ezi tukuza ku analyzingaho ninga shi ezi tukuza kuganiiraho kugira ngu abakutureeba bongyere kwetegyereza ninga shi bamanye amazima ni gaaha ninga shi ekyakubaire nikikorwa niki. Okozire enshobi n'oha ninga shi ondi oriya yakozire enshobi akaakozire ki egyo eshaaha. Niinyenda tutandikire aha nshonga ya T-Paul. T-Paul akaruga aha ijo, by the way tutakagyire aha T-Paul, Roy G show yeye ekagyenda eta? Show ya Roy G ekagyenda nk'oku naabaire ninki expectinga. Tihariho It was a ky'omutaano. success. No, ekagyenda nk'oku naabaire ninki expectinga nyowe nk'omuntu. Nk'oku naabaire nimpuredikitingire nikwo yaagyenzire, tindareebire kiki ky'omutaano. Ahakuba tukaba tukwine aha henyine waagira oti show ya Roy G abaraazeyo ni ba house girl na bakyari ba eka erimu orupolitiko simanyi whatever Kandi ba team n'abaagiremu chairman. aha eki oine kumanya first of all team chairman eka eine representatives abaagiireyo. Ekindi eki oine kumanya baingi abaagiire omu show 3 quarters abantu abaagiire omu show ya Roy G bakaruga Mbarara baatemba baasi baza Kampala. Only a quarter ni ba indigenous abarugire omuri Kampala. Nyowe nka mpaire projections y'abantu 2000. Bo baaba nibarenga bareete receipts banjure bagire ngu nkabiiha. So akaba aine around 2000 people. 2000 people that's a good number. Wakira that's a good number that's around 40 million and plus. Of course aka show keri VIP Yeah, show. so 2000 people that's a good number yekuyamu ezi yatiiremu. Na n'ekindi abantu baine kumanya omuntu naheereza projection oshemereire kwebuuza MVP ahabwaki aheereza projection egyo because it is based on analysis kureba na situation y'ekintu so nigambire projections y'abantu 2000 I believe nabaasa kuba yarengizeho kakye nari yafuna abantu bakyeho so tinagize ngu akahitsya Nka because average kari omu 2000. 2000 ahabw'okuba wagireeba egyo Grand Imperial nyowe ndagigiiremu turakoriremu emikoro omanya itwe tukakura omu family eziinemu So, na n'okukora ebintu bya music ya western mbikora ahabw'okugira ngu niinyenda just ekintu kitutumuke abaana bafune entaasya. Egyo Grand Imperial ndagigiiremu ningimanya na capacity yaayo ningimanya ekihango neetaasyamu abantu 4000 nari 3500. So nagamba nti 2000 nimba nyine reason ahabwaki nagamba 2000. Ahabwaki ahabwaki Alex Mwanje taramutwire Uma grounds? Akaba namanya amaani be yaronda omwanya ogu ogurikubaasa Capacity ya Roy Joe omuri Kampala. Aha. Kandi n'ekindi baingi bakaba baizire kuraba ba Mariachi, baizire kuraba n'abandi n'ekindi brand ekinkushaba Beazin na na Nkore Media mukore eiziina. Eiziina tiwandonda? Nakuronda. Tiwandonda. So woine eiziina woine nkagamba nti comedy store n'obu yooza n'obu yooza nka eine abantu abakugikuratira. So uh, first of all twine ku appreciatinga Yesu Roy Joe akazayo. Uh, Mary Tex arakozire show omuri Kampala. CJ Champion Kwonka kari arakoze Nansana. Egyo ni Kampala niki? Omu baaro kwa Ah, kankubuuze. ab'ekiitaano itaano. Ni Kampala nati Kampala. Ni Ekibuuzo Kampala nikyo se- nuko aha. Eh. Eh, nanka nanka Peace Kyamukongwire akagikora omu Serena. Wakiri hati wa ati Serena na Imperial nozirenga ota? So the fact is bakakora show Kampala. CJ arakorera show Kampala. Middletex arakorera show Kampala. Roger akozire Kampala na na Peace Kyamukongire bakozire show Kampala. So ekintu kya Kampala nitusiima Roger akakora show but it's not outstanding ngu kiri aho n'ekyokuza kusiiba ngu niwasetingira ariko no. Katirisa akatuteraho step. Imwe imwe abatandikire kumanya music hati akabateraho step. Kare tukine MVP. So aha show ya Roy G akaija Akacuzinga T Paul Omega akazayo na Tindatina akapafominga. Kenzo na Tindatina tibaragiireyo. Aha. So omu baana abu yayiire Abo na ba- omu ba- selection ye y'abaana abu yayiire Eki oine kumanya Kenzo na Tindatina bari under MK. Ningira bakahika baagira ngu ebi twatiisize hakaba hatarimu kupafomingira Ray G. Baagira ngu ebyo turabizemu. Because bari omu tiimu ya NRM, MK ebya nk'ebyo. So ningira bakagira ngu omu ndagaano yoona ei twine. Tarimu kupafominga Mingira show Ray ya G. Ray G. Eh, wakireeba so but the following day bakaba bari Isingiro. So Eh, I Kenzo know. Kenzo akarira Lakeview. So nimpamya na Tindatina yagyenzire akaza ki but omu Okwo ndagaano. Isingiro okwo. Eh, aha. Ah, Eki nanyenda ku- ku- ngu tugambeho kakye tutakagiire ahari T Paul statement y'omukozerwa. Akaija yayeta abaana abu yayihire kunu hakaba harimu T Paul, Omega na surprise ya Ambroy. Ambroy Ambroy nk'oku yaizire kiri bati. Ambroy nkateera post naagira nti omwana aine hits omu Western Uganda kwonka takufuna murimo. Niho baamurondeire. Kwiha ahari egyo post Niho ahakuba baamurondeire. buri omu marketing Akaba bakuranga atarimu. akaba atarimu. Aha, nyowe niho Kwonka baamurondeire. nkaija naareeba Roy G ari aha Spark TV yaagira ati omu Western twineyo n'omwana nibamweta tu Ambroy akashongora one two party. Anyebuuza. Egyo na tupate ti ya Ambroy. Tupate neya Tupate neya neya Starsen DJ. Starsen na Roy. Niwe niwe babese bakakora ekyo batakiija yamanyirwa because aine aine omukiga, aine season, aine na n'ebindi. But the fact that ngu bakabaasa kubeeta aha mukoro n'ahabw'okugira ngu because nkateera egyo post. Munkwate ebifaananyi. Bakaija baabeeta because nkateera post egyo naagira nti n'omwana aine hits kwonka tibabaasize kumuheereza emirimo. Tihariho kugira ngu ngu bakaba bari aba bamute omupira bakaba batamwinemu. So, But ma- abaana abu yayesire nibo yaabahikire kweta ninga haine abu Ah, yasigire? management ya Comedy Store niyo yaabaronzire because ori egyo ekihango eki eki yakubaasa kuba yaareetsire ateekwa kuba yaareetsire nka nanga nka nka Truth 256. Niwe wenka nk'omuntu ou yaabaasize kweta because Abandi namuno. bakeetwa Abandi nibabaasa kuba baayetsigwe under Comedy Store na Alex Muhangi. Tihaine abandi abaana abaatsigire ahakuba mperize kuba nindeebaho interview emwe ya Posha ow'amashaza akukompureyininga ngu Roy G taramwetsire nikyo kikumushaasha though she congratulated him for the success. Hati ogwe Posha UG. If am nyowe naba nimumanaginga ashemereire kuba nimuteeka aha suspension. Kandi hati omwana yayoreka No, ekyakwe. management ziine kumanya what by the time omushongozi yaaza kukora interview naaza kugamba bigambo ki. Wakireeba? Because that's a big brander. Because first of all Posha, Posha aine hit y'amashaza. Aine amashaza. Ashemereire kuba atari ha level y'okubeginga for a stage. Mbwenu nomanyisa Posha takubaasa kubeginga Roy G, Ah, kubeginga no, stage ya Roy G. It's not Roy G. Tashemereire kuba nabegingira stage nka Posha because aine hit. Waraba atakwetsire omanye ngu ogwo gwakushara. Oronde Ogwo n'abandi. omurimo gwakushara. Nari okikore private otaza omu kamera okakikora. That's why management zoona ahi ziri zishemereire kuba nizimanya omweshongozi ou waaza kuteeka omu kamera, waaza kuheereza omuzindaaro yaaza kugamba ki. Ekitarashiishe brand y'omweshongozi. So Because hati ebigambo bya Posha n'ebigambo bya ba upcoming nari aba karaoke. Ojore nanka Serena Bata akaba ari aha TV emwe omuri Kampala yashaba collabo omweshongozi omwe. Abitex yamususpendinga. Get serious. Yamususpectinga ati noshaba ota collabo. Ogwo n'omurimo gwa management. So Orya Posha TV. Posha ashemereire kuba nabuuza management akamanya ati emirimo gwa Rogi gutufeerire what has happened. Management emushoboorore maybe tibatukontakitingire nari titurazeyo because of these engagements but kuza omu kamera akakigamba meaning nawe nk'omuntu aine ekizibu. Kandi ekindi abeshongozi baine kumanya music it is team work. Tori na kyemarira oshemereire kuhurikiza oshemereire kugyenda na strategies za management oshemereire kugyenda because iwe nohurira ngu noyenda eki. Management nayo eine strategy. Nyowe management ya Posha nenkontakitinga omu kupushinga work yaabo. Wakireeba? So nimanya aine team nikyo nkugambira management. Wakireeba? But we nk'omuntu akozire enshobi. Management ya Posa yoona ahu eri eshemereire kumweta ekamucautioninga akeega kumanya language ei ashemereire kukoresa omu maisho areke kworeka ekyaro areke kworeka excitement. Hati ayemaziremu amaani ninga shi? Aa hati antama n'okuntama ayemaziremu value. Oine hit Ayemaziremu value omu amashaza audience. nigateera eihanga yoona gari national ngu nooza kweshenyeza ngu ahabwaki batakwetsire no. Management eshemereire kumweta ekamucautioninga ekamuteeka aha line. Weewaawo ekyo twakirugaho kikiri related na n'aha show ya Roy G. T-Paul n'omwe omu ba performing orugireyo waaza aha Facebook page yaawe waagira ngu the biggest mistake that T-Paul have done 5 years he had spent in music n'okuza aha stage ya competitor. T-Paul na competing ata na Roy G? Hati eki oine kumanya, ka nkuheereze example erikubaasa kukwanguhira. Noreeba omuri Mbarara twinemu twinemu Global, twinemu na Swift. Wakireeba? Swift n'obu yofeeta tekashaba Global egiyambeho. Nebaasa kuronda zibabu, eronde ezindi zigiyambe okutwara abashabazi Kampala. Wakireeba? First of all oine kuba oine integrity. Wakireeba? Oine kumanya ngu you are at par with some. Orarebire orarebire nk'omukoro gwa Pepsi hariho Coca-Cola? Orarebire nka aha mikoro ya Uganda Breweries oba ahu eby'amarwa nibakira obuta haine omukoro ogu ndikukira kuzaho ahabw'okuba nyowe ninkira kunywa V&A. Mpika onshanga guri ogwa kampani egi bo tibakukora V&A. Ba forced kuronda ki? Soda, kunywa soda throughout the night. So eki oine kumanya nk'omweshongozi oine kuba oine value, oshemereire kuba noomanya competitor waawe and never be available for your competitor. Never be available n'obu yookweta okamanya ngu ori free, naakumanya weakness. Egyo eshaaha wangira ngu T-Paul abaingi naanye naanye nimbaasa kuba ndimu tokwenda ngu T-Paul na ari ni competitor wa Roy G itwe nitureba ngu Roy G atsigire T-Paul hare. Yes naabaasa kuba amusigire, naabaasa kuba amusigire. Nyine kukuheereza example endiijo erikubaasa kwanguhira kukyenga eki. Akanywa ecupa nk'emwe ibiri, hati owa signature naaba naakura naaba naafeerwa. Owa signature nabwe naakora? No, naatakora nku ashemereire kukora because akabaara akakye akakweta akakye niko akamuryaho sente ezi yashemereire kuba naarya. So eki oine kumanya omweshongozi weena ahu ari, ashemereire kuba na creatinga brand kumakinga sure competitor tiya competitor tiyaba tiyamumanya weakness yeye. The moment competitor yakweta okaba available, meaning it shows somehow somewhere notiine na bookings naba comfortable. Kandi ekindi eki oine kumanya nka T-Paul tinkumubureminga that's blame goes to management ya T-Paul. T-Paul nk'omuntu naabaasa kuba ataine nk'enshobi but management yeye niyo eine ekizibu. As management mwine kumakinga sure your artist is not anywhere close to the competitor. Yes, it is, a, it is healthy competition. Ati kankubuuze Man U nekora training Arsenal eringurizayo ebi eriyo nekoresa? Aha kandi omuntu nakweta aha mukoro nogira ngu abeshongozi abatabaizire aha mukoro gwa Roy G because omweshongozi keri theme it's Roy G live in Kampala. No expecting all strangers abe tipo araye marketing na naye marketing omu bahagizi ba Roy G. Naye marketing ngesho etakubaasa kufunamu audience. No, abantu ba die hard abaija kumureeba. Kunogira ngu n'omukoro ogundi oguri independent babeeta nk'abeshongozi babiri kuruga omu western it's okay. Twaza side ya business kushanga ba organizer baka baka contactinga management ya T-Paul. Hati bakaba nibabura kukora sente ngu ni competition y'abeshongozi. Hariho ekibuuzo eki hati nooreeba sometimes oine value haine emyanya otakuzamu. Hati ahu ngambira noobaasa kuba oine sente kwonka hariho emyanya ei otakuzamu. Nari n'obu orikubaasa kuba otiinemu but haine emyanya ei otarikubaasa kuzamu kwetaasa. Otakuza aha street kurya ekikomando Aha, aha, that's what I'm telling you. So nk'omweshongozi oshemereire kucreatinga value eraakuyambe kureba ngu tiwaakora mistakes. So but later eki nshangire kumanya nka management ya Alpha eri weak omu policies zaabo, omu execution. This is not out of disrespect, it's out of facts. Baine weaklings nyingi omu style of management. I believe they polish themselves in future. In any case bamenya kuraba value eri aha mweshongozi but obwingi nkirabe nikugamba waraba management takubaasa ku investinga into serious audios bakatwara nk'omweshongozi owa Nessim, owa Bomba, owa Artin, owa trading producers okashanga nibarelyinga aha music ya Alpha. Maybe ekirooto kyabo n'okureba ngu omweshongozi yaguma aha level ezi yareeta nizo ezo. Kasita na studio yaaba neekora omu so you don't blame them. So these mistakes maybe are made or they are not mistakes to them but itwe nka ba analysts nitureba ngu this is a mistake and this is healthy. Nyowe nk'omuntu naaruga nkakigambaho maybe it can shape them in their future strategies but baamanya nibakibayinga baaba batakwenda tibakukibayinga but it's up to them but nyowe nk'omuntu nimba naabakora ki naabarangiza hare. Aha mwebare munonga tukiri ahari Nkore Media MVP twine eh, omweshongozi waitu ou bakweta One Blood waaha omu Western Uganda n'omwishiki ah, ah, tutwire oh, ijo okatugira oti ijo okatugira oti music ya Western erimu neekura kuba abaana batandikire kukora music nungi kwonka nitureeba ngu male side ninga shi abashaija nibo batwire nibakora abaishiki batakutambura. Ah, One Blood aine collabo na Jose Chameleone. Eki nikyoreka ngu abaishiki batandikire kukora kuba nitureeba na Omega aineyo collabo ei arimu nakushohoza orwakataano na Daddy Andre. What does this one mean? Ekintu kya One Blood it's a one off tikintu ky'omutaano ahabw'okuba One Blood yamara almost emyaka ikumi omu industry ahabw'okuba akaba aine sister we bakaba bari abaishiki babiri. So One Blood kurugiirira aha Chameleone, Chameleone akagira ati One Blood akamuheereza collabo kurugiirira aha bizibu ebi yaamutebiize. Wakireeba kurugiirira aha bizibu ebi yaamutebiize kandi ekirooto kya One Blood kikagira ngu nyowe ebizibu byangye ebi nakuha n'okureba ngu naakora naiwe na collabo. So nk'omwishiki naaba aine favour, Chameleone yaamuheereza collabo yaashohora Chameleone yaikiriza. Egi ni lesson aha beeshongozi ba Western Uganda, waaba oine hit Okara hariho omuntu orikubaasa kumuyamba okamuheereza happiness kurabira omu iraka ryawe, kurabira omu kintu eki orikubaza kimuheereze nakyo kyangure. So ekintu kya one blood it's not strategic, it's not ekintu ky'okuza kikaza kuwawaza kikaza kutiinisa abantu no it's a one off. One blood afune omugisha gweye omu myaka ikumi afune omugisha gw'okukora na Chameleone, Chameleone yayendoozinga ekyeshongoro nawe naakutamburira aho. Tinkuhamba ngu this is a commercial song eki araaze kwihamu sente but n'eky'okureeba ngu omu myaka ikumi ei atwire ari idle omu industry, yaaza kukoramu ekyeshongoro nawe kimutwara omu katare nawe ashemererwe avimbe aku araavimbeho life etandikire aho yaayenda akome aho yaayenda agumizemu but it's up to Tikikubaasa kugira oku kyamuhindura Ah, tihaine ekyangu ekirahindura okuyoya just nikiza kumuheereza akavimbo k'akaseera yamara Tune Omega n'omwe aha ba Ah. performingire kandi aine collabo nawe na Omega Daddy Andre. Omega ekinkumusiimaho management ye eri serious she's the only artist ori serious omu industry ya western Uganda and I respect Diagram nka management tibaine sente but akakye aku baine bariyo nibaka investinga omu music and I think their strategy is, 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 is good and, and twaba turi aha I believe in the next few years Omega is going to be the main artist wa Western Uganda. Aba Regi bo mbahangura. Regi is going to get off like in the next 2 years Regi nakuba atakiri relevant unless ya revising but in the next 2 years Regi is, is going to be making money but naija kuba atakiri relevant. Aija kuba atakyari w'amaani nnyo. Wakireeba Akora Omega nk'oku ba Misa kika Ah, bakora naza sente. kuba ari aho eh, katweteyo na Regi katweteyo na Regi nakuba yahikire aha level egyo unless he revises his ways. So Omega okora na Daddy, na Daddy Andre that's re-energizing re-energizing ku building izina rye omuri Kampala kureba ngu yafuna emirimo eri more sensible because tokabaasa kweta Omega kumwiha Kampala okaza kumugamba ngu nomeeza za mitwaro ataano iwe nka owaaba nomweta nagamba ngu aine collabo na Daddy Andre aine collabo na n'owa niwe okumanya ngu ki there is value for money so ni respectinga Diagram. Abakutureeba Nyowe nka buri buriijo izooba. mwebare kunkuratira mwebare kunkunda niimwe abantu baingi nibanyikiririzamu abakunyanga it's up to you ni choice yaawe oine obugabe kunyanga kandi oine obugabe kunkunda tinkuza tinkuza ngu tinshemereire kukugyema ngu onkunde no it's your right either onkunde nari onyange but eki nshemereire kushaba the, the, the main issues n'okugira ngu twa promotinga music ya western Uganda. Omu burungi oba omu bubi but twena twaganyirwamu coz wa supportinga music ya western Uganda promoter nafuna eki yararira, orikukora graphic work nafuna eki yararira, blogger nafuna eki yararira, ogu owa video nafuna eki yararira, producer omu studio nafuna eki yararira, it's a chain. Naitwe n'ab'omu baara nibakora n'abankahi hoona hoona. Nikwo kiri. Nikwo kiri turi nandi Beyazini ZJ Celeb wa Mbarara nanye MVP.